Hello, nyob zoo os, nyob zoo kuv me ib me tsoom phooj ywg sawv daws na, nyob zoo rau txhua leej txhua tus, nyob zoo rau nej yom. Hnub no kuv Maiv Nas Tsab yom, kuv Maiv Nas Tsab yuav rov qab los ntsib peb cov niam cov txiv los yog cov me phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv yuav los tham cov tshuaj uas nws zoo tshaj plaws rau peb yom. Qhov tseem ceeb yog peb tus kheej kom peb yuav tsum kho peb tus kheej kom nws txhob muaj mob xwb, kom peb sawv daws tau txais txiaj ntsig zoo thiab uas koj yuav mus ua yam twg uas koj xav tau na yom, ces thiaj li tsis nyuaj siab rau koj. Yog koj muaj mob lawm no ces nws ua rau koj muaj kev nyuaj siab tsis xav mus ua noj ua haus los yog koj ua tau koj kuj noj tsis tau, nws ua rau ntau yam koj pauv koj tus kheej thiab muaj ntau yam ua rau koj tu siab rau koj tus kheej yom. Nyob zoo na, ntawm no kuv yog Maiv Nas Tsab, hnub no kuv muaj ib xuv tshuaj tshiab los lawm. Xuv tshuaj tshiab ntawm no nws yog ib xuv tshuaj zoo mob kev txhab plab, mob plab kem, mob plab kev txhab los yog nws mob zoo mob saw plab los yog mob nyuv laus tej na yom. Ces nej txhua leej txhua tus leej twg ho xav tau xej tshuaj ntawm no no los kuj yuav mus noj kom koj lub plab zoo los yog koj coj me nyuam mos, muaj me nyuam nyob rau hauv plab los yeej siv tau ib yam nkaus na. Tsis tas li ntawd kuv los kuj tseem muaj xuv tshuaj zoo qhov muag pom kev ntawm no thiab. Koj lub qhov muag nws plooj plooj tsis pom kev zoo los yog nws muaj mob yam tes, nws muaj mob xws li koj lub qhov muag nws plooj plooj los yog koj kov xov tooj thaum twg nws ci ci rau koj lub qhov muag es koj tsis xav saib xov tooj los yog koj saib TV nws ua rau koj nkees nkees tsaug tsaug zog tej ntawd los yog koj lub qhov muag nws plooj plooj ci ci mob mob ntsej muag tej ntawd, los yog koj mus tawm rooj es nws pheej ua rau pom koj ntsia tom tej nram tej los nws ua rau koj lub qhov muag nws pom ua ua huab nws tsis zoo rau koj no na yom. Ces los siv kuv xej tshuaj ntawm no, xej tshuaj ntawm no nws muaj lub vitamin rau yug rau koj lub qhov muag, ntxuav koj lub qhov muag kom nws rov pom kev thiab muaj lub vitamin rau kom koj lub qhov muag nws rov pom tshiab tuaj, ho lub tshuaj ntawm no mus pab rau koj cov hlab ntsha ntawm koj lub qhov muag kom nws rov qab zoo nkauj tuaj kom nws txhob muaj mob rau koj, txhob nqaij eem hwm txog koj lub qhov muag na. Ces yam thib ob yom, yam thib peb, yam thib peb ntawm no no ces nws yog ib yam tshuaj zoo mob yam tes yam taw. Xws li mob laug los yog koj mob khaub thuas tej ntawd, koj mob ntev ntev nws tsis zoo es koj haus rau nws ces nws pab tau rau koj kom koj zoo, kom koj tus kheej txhob nkees nkees thiab. Koj mob yam tes yam taw los yog koj mus ntog tsheb tsoo raug ntaus lauj los ua rau koj cov pob txha nws mob khoob lug, koj los siv kuv pob tshuaj ntsuab ntawm no ces nws yuav pab tau zoo heev. Yog hais tias koj mob loj lawm no ces ib pob me li no koj ua ob zaug haus, yog tias koj mob me xwb no ces koj ua peb zaug haus na. Ces nej leej twg ho muaj mob xws li cov kuv hais ntawm no no los kuv muaj xa rau nej nyob rau sab Amelikas yom. Tsis tas li tshuaj txiv neej thiab yom, kuv muaj cov tshuaj txiv neej uas koj rhuav rhuav poj niam, koj tsis xav nrog poj niam pw, tsis yog hais tias koj noj cov tshuaj ntawd tam sim ces koj yuav nrog poj niam pw tam sim na. Cov tshuaj ntawd nws yog ib co tshuaj uas tshuaj zoo zoo coj los pab rau koj tus kheej kom koj txhob, koj pom poj niam es koj mam xav xwb, tus neeg koj hlub koj mam xav xwb, nws tsis muaj qhov hais tias koj pom dheev poj niam xwb ces koj txawm xav lawm. Nws tsis muaj qhov hais tias koj siv kiag hmo ntawd ces cov tshuaj ntawd nws txawm yuav ua hauj lwm rau koj hmo ntawd na yom. Nws yog tshuaj ntsuab 100 percent thiab xwb no ces koj noj mus kho rau koj lub raum kom nws ua hauj lwm zoo pub rau koj thiab. Tsis tas li los kuv kuj tseem muaj cov tshuaj uas zoo nkauj kho ntsej muag, kho hiav, kho quav nav tib si na. Ces nej txhua leej txhua tus leej twg ho xav tau ua zoo nkauj los yog nyiam ua zoo nkauj na yom, ces txhob ua siab deb, ntsib kuv Maiv Nas xwb ces kuv yuav muaj cov tshuaj zoo zoo nkauj pub tim no rau nej na. Kuv cov tshuaj zoo nkauj nyob tim no. Thiab kuv kuj muaj cov tshuaj zoo qhov muag pom kev xws li tshuaj mob ncauj plab, tshuaj mob yam tes, zoo mob yam tes yam taw, tshuaj ntshav qab zib, tshuaj zoo mob raum pob zeb los yog tshuaj mob plab txeeb tej ntawd na yom. Thiab cov tshuaj ntshav nce roj tej ntawd, nej leej twg ho xav tau no los nrhiav kuv Maiv Nas Tsab na. Nrhiav kuv Maiv Nas Tsab ces kuv yuav muaj cov tshuaj uas zoo zoo xa tuaj rau nej rau sab Amelikas yom. Tsis hais Nyab Laj teb, Amelikas teb kuv xa tau ib yam nkaus na. Kuv tus xov tooj nyob rau sab Amelikas uas nej hu rau sab Amelikas tuaj rau kuv es kuv nyob tim Nyab Laj teb no kuv yeej txais tau ib yam nkaus no ces kuv yuav muab kuv tus xov tooj rau nej txhua leej txhua tus nej hu rau kuv na. Kuv tus xov tooj ntawm no nws yog 91877140057, 91877140057, nws yog li no na. Ces nej hu kuv tus xov tooj li no, kuv nyob rau sab Nyab Laj teb los kuv yeej txais tau rau nej ib yam nkaus thiab. Yog nej xav tau kuv tus xov tooj ntawm Nyab Laj teb no los kuv tus xov tooj yog 0356746084, 0356746084. Nej xav tau cov tshuaj uas kuv xav qhia rau nej ib yam nkaus li ntawd no los nej hu rau kuv yom. Tsis tas li nej mus nrhiav kuv tus Facebook, kuv tus Fev hu hais tias Mob Mob Siab no los nej nrhiav tau ib yam nkaus na. Tsis tas li nej mus nrhiav kuv tus phem Fev na yom, kuv tus phem Fev, kuv muag khoom nyob rau hauv Maiv Nas Tsab na. Maiv Nas Tsab no ces nej mus nrhiav rau hauv ces yeej pom ib yam nkaus thiab. Kuv muaj nkuav ev tib si, nej hu nkuav ev rau kuv los tau ib yam nkaus. Nej ho tsis hu nkuav ev rau kuv no los nej hu rau kuv tus xov tooj uas kuv tau nyeem yav tag dhau los yog 01877140057 na yom. Nyob rau sab Amelikas nej hu kuv tus xov tooj no xwb ces kuv txais nej txhua hnub yom, kuv yeej txais tau nej txhua hnub na. Txhob ua siab deb, yog nej xav tau no ces nej hu txhua txhua rau kuv lub xuab moos, kuv yeej txais txhua txhua xuab moos rau nej na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, kuv los ntsib nej li no xwb, muaj dab tsi peb mam li hu tom xov tooj los yog peb mam li tham qhov es nws zoo tshaj qhov no mus ntxiv yom. Yog hais tias nej hu nrog kiag kuv tham lawm no ces peb yuav tham qhov uas nws nkag siab dua qhov no na. Ces nej xav paub lwm yam ntau tshaj no ntxiv no los hu rau kuv tus xov tooj ntawd na. Tsis tas li los nrhiav kuv tus Fev hais tias Mob Mob Siab los yog Maiv Nas Tsab no ces kuv mam li add rov qab rau nej, peb mam li sib nrhiav tod na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, nyob zoo hnub tshiab, nyob zoo, mam li sib ntsib dua rau lwm khij video na.